Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Kemudian hikmah dan natijah yang kelima daripada hijrahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kelima, nampak kecintaan dan keberanian Sayyidina Ali yang mengganti posisi tidurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai tebusan, tebus diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi ketika Nabi kita hijrah, nggih, Sayyidina Ali itu ada tiga perkara yang diamanahi Nabi. Nggih, ujar Nabi, anu Li, nggih, jaga tiga buting. Yang pertama, ganti kaguringanku. Nggih, aku berabah di sini nah. Ikam marabahinya. Nah, beselimut ikam di sini. Nah, jadi menyangka urang kafir itu Nabi Muhammad itu kada kemana-mana. Nah, dinta, padahal jauh sudah berjalan. Satu, ini amanah Nabi kepada Sayyidina Ali. Yang kedua, ujar Nabi, nggih, kaina ada barang-barang, harta-harta urang Makkah yang manitip. Rupanya Nabi Muhammad itu kaya nabi-nabi dahulu jua, aminun, urang yang diberi amanah. Jadi ada nang menyimpankan banda, entah simpanakan harta. Nah, tolong kaina besok siang tolong kembaliakan. Inggih, Nabi ya. Dua. Yang ketiga, nah, kaina bawa hijrah ke Madinah. Nah, ikam bedudi nih. Bawa hijrah ke Madinah, nggih siapa? Betiga. Tiga Fatimah. Fatimah binti Asad atau binti Usud, mamanya Sayyidina Ali, Fatimah. Yang kedua, Fatimah anak Nabi kita Muhammad. Dua Fatimah sudah. Fatimah yang ketiga adalah Fatimah anak Az-Zubair, Fatimah binti Zubair. Nah, dinta. Jadi jar Nabi nang bebinian nang betiga ni bawa hijrah dari Makkah ke Madinah jua. Nggih, siap Nabi. Oh, jadi Sayyidina Ali itu, masya Allah, menggantiakan posisi karabahan Nabi, keguringan Nabi. Penyawaan nih. Nah, penyawaan. Nah, inilah keistimewaan Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Dinta. Ada di antara keistimewaan Sayyidina Ali itu apa? Yang pertama, Sayyidina Ali itu sepupu ulih Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sepupu. Dimapa kada sepupu? Karena abah sama abah badasanak. Karena Nabi Muhammad itu anak ulih Abdullah. Dan Sayyidina Ali itu anak ulih Abu Talib. Abu Talib itu lawan Abdullah saabah samama. Saabah samama pang. Nah, abah sama abah badasanak. Dinta. Cuma mana tuhanya Nabi lawan Sayyidina Ali? Nyata ai tuha Nabi. Dinta. Di dalam kitab itu, ketika Nabi Muhammad diangkat jadi nabi, diangkat jadi rasul, Nabi Muhammad itu beumur 40 tahun. 40. Sedangkan Sayyidina Ali masuk Islam itu kurang lebih umur sidin 10 tahun. 10 tahun. Murahik. Nggih, belum balig, belum lagi. Murahik handak balig. Balig kan 15, 7 tahun mumayis. Nah, dinta. Nah, berarti pahamannya Sayyidina Ali itu lahir ketika Nabi kita beumur 30 tahun. Berarti selisihnya lawan Nabi itu 40 dikurang 10, berarti 30 tahun. Tatuha Nabi pada Sayyidina Ali 30 tahun. Nah, jadi satu sepupu, sepupu Nabi, abah sama abah badasanak. Nabi umur 40 jadi nabi, jadi rasul. Sayyidina Ali masuk Islam umur 10 tahun. Berarti selisihnya tatuha Nabi 30 tahun. Yang kedua, Sayyidina Ali itu di samping sepupu Nabi, itu anak asuh Nabi. Bahasa kita tuh gaduhan Nabi Muhammad. Dinta Nabi menggaduh anak asuh. Karena jar di dalam kitab tarikh itu, di Mekah itu ada kamarau landang. Kamarau Mekah itu kan panas sudah. Tambah panasnya berpanjangan, kamarau landang bahasa Banjar kita, bahasa kitanya. Nah, dinto. Dan Abu Talib itu orangnya susah dan banyak anak. Gitu. Rupanya sama itu seolah gitu, kasugihannya tah. Gitu, susah, anak banyak. Nah, gitu. Jadi waktu itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih maambil, manggaduh Sayyidina Ali. Jadi anu paman Abu Talib, anu ulun gaduh Sayyidina Ali nah, maras pian, pian susah. Nggih, artinya bebagi menulungi di sini barang. Pian bahari tuhuk gaduh ulun. Barangai ulun gaduh anak pian. Nah, dinta. Anu balas jasa kah jar urang. Bahari saurang digaduh, anak sidin pulang kita gaduh. Nah, dinta. Lalu Nabi Muhammad maambil Sayyidina Ali. Nah, di dalam kitab itu ada Sayyidina Abbas, paman Nabi Muhammad nih. Nah, Sayyidina Abbas itu di dalam kitab maambil, menggaduh, memelihara Ja'far. Ja'far itu kakaknya Sayyidina Ali. Gitu, Ja'far. Jadi Ja'far digaduh oleh Sayyidina Abbas, Ali digaduh oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun anak lalaki nang panuhanya Talib lawan Agil. Jadi ada Agil, ada Talib. Nah, keduanya ini tinggal lawan Abu Talib. Nah, jadi Sayyidina Ali digaduh oleh Nabi. Nah, jadi asuhan Nabi Muhammad tuh, gaduhan Nabi Muhammad. Dua sudah. Yang ketiga, keistimewaan Sayyidina Ali itu, yang ketiga, saudara angkat Nabi Muhammad. Ketika Nabi Muhammad hijrah, Muhajirin lawan Ansar, urang Makkah lawan urang Madinah itu didasanakan Nabi. Nah, ikam badasanak lawan inilah, ikam badasanak lawan inilah, ikam badasanak angkat lawan inilah. Nah, dinta. Nah, ikam tulungi ini. Ini urang Muhajirin, rumahnya ditinggalnya, kabun ditinggalnya, umpama bisi kabun tuh lah, gitu. Atau nang dagangan ditinggalnya, toko ditinggalnya, ka sini membawa awak, membawa iman. Dinta. Jadi urang Ansar badasanak lawan Muhajirin. Rupanya habis sudah. Muhajirin ini habis. Lawan Ansar nih nang didasanakan Nabi. Datang Sayyidina Ali, "Ya Rasulullah, nggih ulun belum lagi. Ulun Sayyidina Ali, ulun belum lagi." Dinta, ujar Nabi Muhammad, "Ikam liai badasanak lawan aku aja. Lawan aku aja. Ikam badasanak angkat lawan aku aja." Nah, belum jadi minantu, belum ki. Ikam lawan aku aja. Nah, inilah keistimewaan Sayyidina Ali. Bahkan Nabi Muhammad pernah bersabda, ujar Nabi Muhammad, "Ikam liai ibaratnya Nabi, Nabi Harun, ibaratnya aku, Nabi Musa." Nah, gitu. Artinya Harun itu kan mengganti Musa. Gitu. Oleh karena itu, ketika Nabi Muhammad perang Tabuk, Nabi Muhammad berangkat lawan sahabat-sahabat nang lain, Sayyidina Ali disuruh Nabi tinggal maimami di masjid Madinah. Itu di kitab tu, maimami di masjid Madinah. Disuruh Nabi Muhammad tinggal. Karena Harun itu, anu, ibaratnya tu khalifahnya Musa. Nah, dinta. Kemudian lagi keistimewaan Sayyidina Ali, di samping saudara angkat Nabi, kemudian yang keempat menjadi minantu Nabi. Fatimah, anak Nabi kita Muhammad, itu dikawinakan Nabi lawan Sayyidina Ali. Nah, empat sudah jadi minantu. Dinta, Nabi Muhammad beisi anak bebinian. Ya kalo, mencari minantu tu pasti pilihan sudah. Nabi pulang am. Nah, berarti Sayyidina Ali itu termasuk urang nang istimewa karena Nabi mangawinakan anak sidin Fatimah nang paling dicintai sidin lawan Sayyidina Ali. Nah, di dalam kitab itu jar, Fatimah kawin lawan Sayyidina Ali, Fatimah itu beumur 18 tahun. 18. Adapun Sayyidina Ali umur 25 tahun. Sama itu ada riwayat, Sayyidina Alinya 25 umur, Fatimahnya umur 18 tahun. Pabila kawin? Imbah perang Badar tahun kedua Hijriyah. Nah, satu sepupu, dua anak asuh, tiga dasanak angkat, ampat jadi minantu Nabi Muhammad, yang kelima Sayyidina Ali itu jadi panglima Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi di dalam riwayat, kadada Nabi Muhammad maunjuki liwa, maunjuki bendera, maunjuki kepemimpinan perang, kecuali Sayyidina Ali itu bulik dari perang itu selalu menang. Fala yansharif an kulli masyhad hatta yuftah alaih. Sayyidina Ali itu kada bulik dari peperangan kecuali manang. Sayyidina Ali itu, masya Allah. Itu, Sayyidina Ali itu cerdas, pintar, pemberani, gitu. Anu, kada pernah kada manang, dan sidin selalu umpat peperangan, kecuali jar ulun tadi, sidin kada umpat perang Tabuk. Nah, dintu itu gin manangis sidin. Ya Rasulullah, napa ulun ditinggal kada umpat nang malawan Raja Hirakla perang Tabuk ke arah Syam? Inggih, jar Nabi, jangan, ikam jaga Madinah, jagai Madinah. Nah, dintu, itu di dalam kitab. Jadi bahkan di dalam kitab itu ketika merebut Khaybar, inggih, melawan orang Yahudi, itu Sayyidina Ali memimpin jadi panglimanya. Dintu, inilah keistimewaan Sayyidina Ali. Jadi ada lima keistimewaan. Nomor satu sepupu Nabi, nomor dua anak asuh Nabi, nomor tiga dasanak angkat Nabi, nomor ampat jadi minantu Nabi, yang kelima jadi panglima perang Nabi. Nah, inilah sahabat keistimewaannya, yaitu Sayyidina Ali. Mudahan kita takumpul keluarga Nabi Muhammad. Amin ya Allah. Itu kita ni barangai mambuntil-buntil. Ibaratnya kereta api itu barangai di ujung-ujung. Ya kalo, mudahan surga jua. Nah, gitu. Mudahan surga jua. Kita yakin surga tu yakin. Orang kafir aja percaya di surga, kita Islam kada percaya lah. Ya kalo? Nah, dinta. Nah, nomor lima. Yang keenam pulang sambungannya. Yang keenam nampak mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tertidur kaum kuffar yang hendak membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan membaca. Nah, jadi teguringan kaum kuffar tu nah digarisi. Di dalam kitab itu jar ada 12 algojo. Ada 12 pemuda-pemuda pilihan. Dintu nang gagah. Inya di kitab tuh sama ini. Jadi urang-urang suku Arab, kan Arab itu jar ada 12 suku. Nggih. Anu bani anu, bani anu, bani anu, bani anu, bani anu. Oleh karena itu kan Nabi Muhammad itu jar lahir 12 Rabiul Awal. Ibaratnya urang ba-12 itu Nabi Muhammad itu Yusufnya. Yusufnya. Nah, dintu Yusufnya. Anak Nabi Yakub tuh nah. Yusufnya Nabi kita Muhammad tuh urang nang kabilah yang paling mulia gitu. Rupanya setiap suku, setiap kabilah Arab itu mautus saikong pemuda nang jadi algojo handak membunuh Nabi gitu. Jadi nang kada 12-nya ini menghantam ke Nabi, membunuh ke Nabi, menyerang ke Nabi. Jadi ibaratnya pembunuhan itu seberataan kada dihukum. Napa gerang? Karena masing-masing kabilah bersalah. Pintar jua. Cuma pintar jahat. Anu politiknya nih. Jadi setiap satu suku Arab, bani apa, mengirim seikong. Kena seikong mengirim seikong sampai 12 orang. Jadi beimbai seberataan menghantam Nabi, mati Nabi. Anu kada bakalahi kabilah-kabilah. Mangapa kada bakalahi? Sama pada membunuh berataan. Ah, dintu kisahnya. Dintu. Ternyata nang algojo pilihan nang ba-12 orang itu ternyata taguringan nah. Taguringan. Disuruh bejaga taguring. Runda, tasbih hilang. Itu kayak apa kisahnya? Tukang runda kehilangan tasbih. Gitu. Nah, gitu. Nah, jadi taguringan, taguringan ada bacaannya lah. Itu bacaannya supaya nang taguring ta. Gitu ta. Nah, apa nang dibaca Nabi? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Dinta. Yasin wal Qur'anil Hakim. Yasin itu Allah aja nang tahu artinya. Nah, cuma ada ulama nang maartiakan gitu. Yasin itu artinya jar ya Sayyidal Basyar. Yasin, ya Sayyidal Basyar. Wahai penghulu manusia. Berarti Nabi Muhammad ta, Yasin ta. Cuma hakikatnya Allah jua nang tahu. Gitu. Wal Qur'anil Hakim, demi, waw qasam, demi Al-Quran Al-Hakim yang penuh hikmah. Hakim itu penuh hikmah. Baik itu lapasnya, baik itu maknanya. Quran tuh masya Allah, tabarakallah. Mudahan kita katuju membaca Al-Quran. Amin ya Allah. Gitu. Anu terapi mandiri. Ya kalo. Mudahan badan sehat, mudahan hati sehat. Ya kalo. Mudahan penyakit di awak mudahan diangkat Tuhan, dan sifat-sifat nang kada baik di hati kita mudahan diganti Tuhan dengan sifat nang baik. Anu dengari Al-Quran. Ya kalo, dengari Al-Quran supaya hantu-hantu di awak ini hilangan. Gitu. Jangan rumah hanyar haja dibacaakan Al-Baqarah. Jangan rumah hanyar haja dibacaakan surah Yasin. Gitu. Napa gerang mausir hantu jar, mausir jin, mausir. Ini di awak kita gin ada ai hantunya jua. Gitu. Jadi terapi, terapi dengan ruqyah dengan bacaan-bacaan Al-Quran. Jadi Al-Quran itu hakim, penuh hikmah, lapasnya, maknanya, wah itu masya Allah tabarakallah. Gitu. Innaka laminal mursalin. Ini muksamunnya nih, yang dijadikan sumpahnya nih. Napa? Demi Al-Quran. Innaka laminal mursalin, sungguh bahwasanya engkau wahai Muhammad laminal mursalin, termasuk rasul-rasul, termasuk orang-orang yang diutus. Nya ada pang urang kafir tu baucap, "Ya Muhammad." Ujar ni Abu Jahal nang baucap. Jar urang kafir, di antaranya Abu Jahal, "Lasta mursalan, lasta nabiyan, lasta rasulan. Ikam ni lain nabi, ikam ni lain rasul, ikam ni mangaramput, badusta." Nah, padahal dasar nabi, dasar rasul, gitu ta. Itu pang nang urang hiri dengki tu lah. Urang kada sanang tu dintu. Urang kada sanang tu. Cuma Tuhan manimbulakan. Ujar Abu Jahal, "Lasta mursalan." Ujar Tuhan, "Innaka laminal mursalin." Hidup ini cari ridanya Allah. Nggih, kada usah gin mencari ridanya makhluk. Karena munnya mencari rida makhluk itu kadada ujung. Kadada ujung. Kadada ujung. Karena makhluk tu rakus. Unjuki duit. Itu ta, mangairnya. Unjuki ha duit. Kira-kira ngair kada? Tatap mangair. Adakah lagi, jar. Nah, mencari adakah lagi. Itu ta. Manusia ni dinta rakus kita ni. Itu ta, tamak kita ni, jahil kita ni, kada panyabaran kita ni. Itu ta, bakulim harat jua manusia ni. Harat. Tuha situ sudah lih, ujar. Jadi ujarnya, aku jua belum tuha. Jurang tu rambut tu bahuban apa? Rastong aja, jar. Rastong, jar. Jurang umur berapa? 60 pang sudah, jar. Dipadahakan rastong, dasar tuha. Jadi, tahan manusia ni handak anum ja perasaan. Gitu, ta. Jadi uban nang di kepala tu dipadahakan rastong. Dasar tuha. Gitu, ta. Han. Gitu, ta. Manusia tu dinto pintar banget pandir. Gitu, ta. Ujung-ujungnya behutang jua di warung. Sarik ampun warung. Kisah politik harat banget. Ujung-ujungnya behutang. Nah, dinta. Ala siratim mustaqim, mursal-mursalnya, diutus-diutusnya. Ala siratim mustaqim, kepada sirat. Sirat tu jalan, mustaqim itu yang lurus. Berarti dalil menunjukakan syariat Nabi Muhammad itu adalah syariat yang benar. Orang yang keluar daripada syariat Nabi Muhammad itu pasti kada benar. Ekstrim kanan, ekstrim kiri, biluk kanan, biluk kiri, kada lurus. Ditata. Mudahan hidup mutabaah lawan Nabi Muhammad. Amin ya Allah. Inta. Jadi siapa yang berjalan di jalan Nabi, di siratal mustaqim, sirat itu adalah agamanya Nabi Muhammad. Inta. Karena ad-din kas-sirat. Agama itu seperti jalan. Agama itu seperti jalan. Banyak kalau agama, berarti banyak jalan. Nah, cuma sayangnya jalan itu banyak nang buntu. Sayangnya jalan itu banyak nang sasat. Gitu, ta. Munnya kaluar daripada jalannya Nabi Muhammad, itu pasti buntu, pasti sasat. Gitu, ta. Nah, jadi oleh karena itu, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Nggih, ini keistimewaan Quran pulang. Al-Quran itu diturunkan tanzilal azizir rahim, yang diturunkan Al-Quran dari, itu idapat min. Al-Quran itu diturunkan dari Allah yang bersifat azizir rahim. Allah itu aziz, Allah itu rahim. Allah itu jalal, Allah itu jamal. Dinta. Nah, berarti dalil menunjukkan Al-Quran itu minallah. Bukan Al-Quran itu buatan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi oleh karena itu sekali lagi Al-Quran itu kalam Allah. Ada urang saleh, inggih, sidin masuk kamar khalwat, itu ulun ada membaca karangan-karangan Habib Abdullah Al-Haddad. Inggih, sampai sekarang masih ada kepingin mudahan ditulungi maamalakan, amin. Di dalam karangan Habib Abdullah Al-Haddad itu, mun kada salah ngaran kitabnya Nafaisul Ulwiyah, bahari belajaran setiap Jumat. Di dalam kitab Nafaisul Ulwiyah itu ada namanya khalwat mukhtasarah. Khalwat itu masuk kamar. Inggih, beribadah lawan Allah disebut namanya khalwat. Inggih, tinggalakan anak, tinggalakan bini, ya kala, menghadap Allah gitu ta. Apa jadi mukhtasarah? Mukhtasarah itu ikhtisar. Mukhtasar jiddan, artinya ringkas, satumat. Pabila tuh? Masuknya malam Jumat, sore Jumat maghrib, keluarnya maghrib Sabtu. Pinta. Cuma jangan tinggalkan sembahyang Jumat. Jadi Jumat keluar, jangan kada bejumat lah. Sasat pulang ke ajarannya. Jadi bejumat tetap, berjamaah tetap. Cuma berjamaah kaya apa caranya? Nah, anak nggih suruh masuk ke dalam kamar khalwat. Jadi nang pintangan maghrib, isya, subuh, Jumat keluar, kaina asar pulang berjamaah. Dinta. Nah tuh setiap Jumat, setiap malam Jumat dengan hari Jumatnya ada namanya khalwat mukhtasarah. Gitu ta. Itu di dalam kitab ternyata kaya itu. Ada namanya khalwat mukhtasarah. Gitu ta. Anu tafakur, membuang masalah dunia. Ya kah? Gitu ta. Dunia ini lapah. Anu beban utak, beban pikir, urus ini, urus itu, urus ini, urus itu. Gitu ta. Masing-masing si hidup ini kan ngaran betugas. Ngaran betugas tuh pasti lapah. Gitu tuh. Dibuang dulu, kalau panat tuh dibuang. Hidup ini kaya sintar. Dengarakan ulun. Hidup kaya sintar. Sintar itu kan ada dua, ada on, ada off. Pas aja kah? Hah? On off. Munya on apa on? Hidup. Munya off, mati. Hidup ni mirip sintar. Terkadang kita guring, terkadang kita bangun. Guring itu berarti awak kita rahatan off. Off itu artinya istirahat. Wa ja'alna naumakum subata. Kami jadikan tidur kamu itu subata. Subata itu yaumus sabat, hari Sabtu, ai istirahatan. Karena Allah menciptakan langit itu, bumi itu, dan makhluk keduanya di dalam langit bumi itu mulai hari Ahad sampai hari Jumat, 6 hari, sittata ayyamin. Nah, berarti hari Sabtu itu kada begawi lagi, selesai sudah. Pinta. Jadi seakan-akan pelajaran kita begawi 6 hari, istirahat sehari. Dasar sama itu jua Tuhan melajari. Padahal Tuhan tuh kawa ai, innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun, kun fayakun jadi. Cuma Tuhan melajari kita. Melajari ada on, ada off. Hidup ni kaya sintar, hidup ni kaya listrik. Nah, dinta. Cuma ingatakan banyak on-nya pada off-nya. Banyak bangunnya pada guringnya. Dinta. Jangan banyak guring. Kena kita masuk kubur guring beumuran. Jadi hidup di dunia ni jangan banyak guring. Kaina munnya mati macangan guring beumuran. Disayangi umur. Ya kah, bawa ni, bawa bangun malam, bawa membaca Quran. bawa sembahyang berjamaah, bawa duduk majelis semacam ini. Mudahan umur kita beberkat. Beberkat. Gitu. Kita nih mahadang sambahyang lawan mahadang disambahyangakan urang. Itu aja pilihan. Ya kalo, inta sambahyang di balakang imam lawan kaina sambahyang di muka, eh, bukan sambahyang, disambahyangakan di muka imam. Nah, inta. Jadi kita berdoa mudahan umur kita beberkat. Itu yang kita cari, keberkahan umur. Inta, keberkahan umur. Nah, masuk kamar khalwat, tatap berjamaah, tatap bejumat. Cuma hati ini melepas nang pikiran-pikiran dunia, awak jadi khadamnya dunia lawan Tuhan, gitu, lawan Tuhan. Napa ngarannya tu urang menyambat tu? Kaya mananangakan diri tu nah. Nah. Gitu, tu. Tangan sama ini nah. Bahari kan maambil tarikat Samaniyah sama Abah Guru Sekumpul, itu tangan tu bisa kaya ini. Ini alif lam lam ha. Bacaannya apa? Allah. Nah. Gitu kalo. Jadi tasbih di tangan. Nah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lapah jua mamikirakan anak, mamikirakan nang kaluarga, mamikirakan di kantor, mamikirakan nang toko, mamikirakan urang balum bayar hutang. Macam-macam tak? Atau saurang nang tahutang. Panat. Dunia ni baban pikir. Itu nang maulah kolesterol naik. Itu nang maulah tensi naik. Coba lawan Tuhan. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Ala, perhatian, diingat-ingat. Ala bidzikrillah, huruf jar badahulu, takhsis. Artinya, dengan mengingat Allah aja hati ini selalu tenang, selalu sanang, selalu gembira. Nggih. Selalu tenang, selalu gembira. Apa lurungnya? Mengingat Allah, beribadah kepada Allah, menghadap Allah. Nah, dinta. Jadi dibebuang-buang panat. Masuk kamar khalwat sidin, bukan nang saban Jumat. Beberapa hari sidin, entah itu maambil 7 hari, entah maambil itu 40 hari, atau maambil betahun-tahun masuk kamar khalwat. Jadi jar urang, guru, pian di kamar khalwat tu saurangan kada dulak lah, kada hawai lah. Ujar sidin, napa nang dihawaiakan? Munnya aku handak memandiri Tuhan, kubawa sembahyang. Munnya handak aku dipandiri Tuhan, kubawa membaca Quran. Jadi munnya panat sembahyang, duduk baca Quran. Panat membaca Quran baduduk, bawa sembahyang. Sembahyang saurang memandiri Tuhan. Kalau membaca Quran, Allah memandiri saurang. Jadi munnya bapapandiran, napa nang hawai? Nah, dinta. Kalau kita lain nih, baca Quran itu supaya capat taguring. Dinta. Kita ada gula di awak, ada tensi, ada nang guring tu ngalih gitu nah. Itu ambil air udu, bawa membaca Al-Quran, beberapa lambar guring am. Jadi ubat guring sakalinya. Nah, itu. Hibat jua Quran, apalagi baca Yasin. Hanyar ayat 9 taguring sudah. Kada urang kafir kada taguring, saurang gin taguring. Itu kan kisah nang Nabi kita hijrah, urang kafir nang taguring. Nah, itu. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Litunzira, supaya engkau memberi peringatan, qauman, akan kaum. Kaum itu sifatnya ma unzira aba'uhum, yang tidak pernah diberi peringatan oleh datu-datu mereka. Kaum napa tuh? Iya nang kaum Quraisy, kaum Mekah, kaum Arab. Inya sama ini. Arab itu kan keturunan Nabi Ismail, Arab Hijaz. Arab Hijaz tuh Arab Mekah lawan Arab Madinah. Itu disebut namanya Arab Hijaz. Itu keturunan Nabi Ismail. Nabi Ismail. Jadi antara Ibrahim ke Nabi Ismail, nang Nabi Ibrahim maanjur Ismail lawan Siti Hajar tuh. Ada kalo nang sa'i, sa'i Safa Marwah. Nah, dinta. Nah, di situlah keturunan Ismail. Ngarannya Arab Hijaz. Gitu, lain Arab Yaman. Arab Yaman itu namanya, Arab Yaman itu Arab Qahtan. Kalau Arab Hijaz, Makkah, Madinah itu Adnan. Adnan. Jadi ada Adnan, ada Qahtan. Dinta. Itu kadada yang jadi nabi kecuali Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lain Nabi Yakub itu sampai ka Isa itu Bani Israel berataan, keturunan Israel, Yakub, Nabi Yakub seberataan. Adapun Nabi Muhammad itu datu-datunya fatrah. Kadada yang dilantik jadi nabi, yang dilantik jadi rasul setelah Nabi Ismail kecuali Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma unzira, tidak pernah diinzar, abauhum, datu-datu mereka. Fahum ghafilun, maka mereka kaum ghafilun, mereka itu gafil, lupa dengan Allah, lupa dengan akhirat, ya kah? Asik lawan dunia, asik lawan cari duit, kada ingat disangu akhirat. Gitu. Nah, jadi kita ni parlu jua nang hadir-hadir semacam inilah. Gitu. Semacam apa yuk, menggerak-gerak hati itu nah, jangan gafil. Tambihul gafilin gitu tuh. Tambihul gafilin. Coba rasaakan pian cari duit ja, kadada hadir ke majelis ilmu, hati ini dasar karas, dasar pangulir beribadah. Nang kaya ini gin kita kulir, apalagi kada nang ditatakuti, kada didangar-dangar. Jadi fahum gafilun. Mengapa manusia tu gafil? Jawabannya satu, di diri manusia itu kadada munzir, kadada nazir. Mengapa kita kulir beribadah? Mengapa hati kita mati? Satu, diri kita kada pernah dibawa ke majelis ilmu. Diri kita kadada beisi guru. Karena likulli qaumin hadin. Setiap kaum itu ada hadin, orang yang memberi petunjuk, orang yang memberi peringatan. Kita ni munnya kadada diperingati bisa kada ingat. Kada ingat. Untung ada nang managur-nagurakan. Untung ada urang nang mamadahiakan. Gitu. Munnya tidak, fahum gafilun. Nah, berarti Nabi Muhammad itu nikmat bagi urang Mekah. Karena mereka gafil. Datang Nabi Muhammad manggarak-garak. Jangan menyembah berhala, jangan menyembah hampatung, beriman kepada Allah, jangan berakhlak nang kada baik. Untung kalo Nabi itu diutus. Nah, laqad haqqal qaulu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Tetapi haqqal qaul, haqqal qaul tu artinya takdir Tuhan. Ala aktsarihim, atas kebanyakan mereka kaum, fahum la yu'minun, kebanyakannya kada beriman. Nah, itu sunnatullah. Iman lawan kafir, banyak kafir, sedikit iman. Iman maksiat dengan iman taat, tabanyak iman maksiat dibandingakan iman nang taat. Oleh karena itu, mukmin abidin, mukmin muti'in, mukmin yang taat itu adalah orang yang beruntung. Mudahan mati beriman, mudahan mati husnul khatimah. Hidup beriman, mudahan taat ibadah. Nya ada jua beriman, cuma maksiat. Ada urang bailang anu ulun, pian bakisah. Sidin maatar anak nih kan di pondok nih mulai turunan sakulahan nih. Jadi Guru Anur nih anak ulun tamat SD, tamat madrasah, ulun masukakan ka pasantren. Sabarataan guru ai kaluarga ulun sama. Itu ulun hakun manangis wayah ini daripada manangis kaina. Itu ulun ni guru ai ada beisi kaluarga, beisi jiran di higa rumah. Napa gerang? Saban hari ada nang pukul 3 malam manggandah rumah ulun. Napa gerang? Minta es batu. Jar ulun macam apa es batu diandak di dada itu nah. Napa sakalinya? Sakalinya urang itu katuju malimpuk. Lim sandal taka hidung. Itu limpuk tu sakalinya guru ai jar bahaya pada sabu-sabu. Limpuk tu bahaya pada napa lagi tuh? Nang ubat-ubat nang kada ngangaruan tuh limpuk tuh. Nya murah pang. Rupanya inya anu dah nih urat di Pagatan gitu nah. Jadi tuh udah kayak panas beguling-guling inya. Jadi minta es batu di dada inya minta anu. Uma ai guru ai ulunnya. Urangnya anom, kada sawat umur 20 sampai mati. Ngeri urang malimpuk tuh ngeri. Ngeri. Nang lucu ngintu kakanakan jar nang ubat Baygon mausir nyamuk itu dimakan. Hen. Nyamuk haja bejauhan saurang memakan. Pintar pada nyamuk kayaknya. Pintar ke bungul. Nah, itu teh. Mudahan anak cucu nih salamat. Kada ini bujuran nih, bujuran nang hadir-hadir nih nah, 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 gitu teh. Jadi ulun guru takutan, anak ulun, ulun nang SD, tamat SD nih nah, ulun masukakan ke punduk. Inta. Mamanya manangis di kantor sudah. Ulun guru, ulun arit itu nah. Handak manangis ulun lalaki. Sudah bulik ka rumah hanyar ulun manangis. Tapisah lawan anak. Inta. Tapisah lawan anak. Ngaran di pasantrin tu kada nang kaya di hotel pang. Nang iwak karing, karupuk karipik, karipak gitu. Nah, gitu. Jadi munnya makan ayam bepanggang titikan banyu mata. Anak iwak karing saku ujar. Gitu teh. Kada apa-apa. Anu araha manangis bedahulu daripada manangis. Itu tuh guru jadi anak tuh masuk pesantren tuh. Rusak kekanakan, rusaknya malimpuk tuh rusak. Nah, gitu teh. Nah, jadi mudah-mudahan salamat nih. Jadi bagus ada nang inzar tuh bagus. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan. Mengapa manusia tuh la yu'minun? Mengapa manusia itu kada beiman? Dangarakan ulun. Mengapa manusia tuh banyak kada beiman? Inna, karena, karena bahwasanya kami jadikan fi a'naqihim, pada penggulu-penggulu mereka, aghlalan, akan rantai. Nggih, fahiya ilal azqan, nang rantai itu terikat sampai ke dagu. Sama ini nah, nah, nah. Ini tangan ke belakang diikat sama ini. Nah, fahum muqmahun, maka bermula mereka muqmahun, diangkat kepala mereka. Tadi itu nah. Nya kada kawa dintu. Nya kan tejerat. Jadi mudia kaya dagu tuh tetindih, menindih apa? Menindih dua tangan. Itu jar kinayah. Kinayah apa? Kinayah sombong. Yang kedua kinayah kada baunggut. Jakanya urang sami'na wa ata'na kan dintu. Oh, inggih, tajallul, hina, batunduk. Ini kada hakun batunduk. Jadi seakan-akan orang yang kada beriman itu seakan-akan tangannya apakah ke dagu dijarat. Jadi kapala itu kada kawa baunggut. Kada kawa baunggut tuh kinayah urang itu kada baiman. Kinayah urang itu sombong. Nah, gitu. Jakanya sombong tuh pang, sombong. Abu Jahal tuh sombong, Abu Lahab tuh sombong. Karena Nabi Muhammad tuh anak kamanakan, Nabi Muhammad tuh anum, Nabi Muhammad tuh yatim, Nabi Muhammad tuh pakir, Nabi Muhammad tuh urang susah. Nangapa baiman lawan nang anum? Napa baiman lawan nang urang miskin? Napa baiman lawan anak yatim? Sombong, sombong. Maulah nang dagu ni kada turun. Nah, dinta. Itu di dalam tafsir tuh dinta. Dinta. Atau boleh jadi siksaan di neraka kaya itu. Jadi seakan-akannya ngaran kinayah itu makna dua. bisa makna asli, bisa makna majazi. Kinayah tuh, kinayah tuh sama itu. Di dunia kinayahnya sombong, di akhirat dasar kaya itu siksaannya, dipasung di gulu tuh. Nah, dinta. Wa ja'alna min baini aidihim, kami jadikan di hadapan mereka saddan, anu, dinding. Wa min khalfihim saddan, di belakang mereka dinding. Fa aghsyainahum fahum la yubsirun, maka kami dinding akan mereka sehingga mereka kada melihat. Nah, Tuhan ampun gawian. Ayat yang kesembilan ini jar ada satu riwayat turun kepada Abu Jahal. Abu Jahal beucap, ujar Abu Jahal, "La in raaitu Muhammadan," munya aku hari ini nah melihat Muhammad, bedapat Muhammad, "la af'alanna wa la af'alanna," aku tampiling, aku tampar, aku ludahi, aku hina. Ternyata Abu Jahal bedapat lawan Nabi Muhammad. Jadi ujar urang kakawanan Abu Jahal, "Abu Jahal, haza Muhammad. Itu Muhammad tuh, tuh, tuh. Tuh Muhammadnya." Jadi ujar Abu Jahal, "Aina huwa? Aina huwa? Mana, mana Muhammadnya, mana?" Anu, la yubsiruh, la yabsuruhu. Abu Jahal kada melihat lawan Nabi Muhammad. Jadi urang tuh nah handak mahantam, kada kawa mahantam. Napa gerang? Kada melihat. Mun ada rajia nih bagus banget Yasin gitu. Tatap rajia urang. Melihat polisi, polisi pagi sore Yasin jua. Jadi tadi apa kisahnya? Jadi hidup ini bagus nang langkap jua pada kada langkap. Gitu. Kemudian pulang yang ketujuh, nampak Allah bertolong kepada Rasulullah dan Sayyidina Abu Bakar di dalam Gua Tsur dengan tentara Allah, burung dara yang bertelur dan laba-laba yang membuat rumahnya lagi di muka gua. Berkata Sahibul Burdah, Imam Busairi, "Zannul hamama wa zannul an ala khairil bariyati lam tansut walam tahumi." Menyangka orang kafir Mekah akan burung dara, menyangka orang kafir Mekah akan laba-laba, alal khairil bariyah, atas orang yang paling bagus makhluk, Nabi Muhammad. Lam tansut, tidak menenun, walam tahum, tidak tarabang. Berarti laba-labanya itu sarangnya kada hancur dan burung kada tarabang, berarti dalil kadada urang di guha ta. Jakanya ada urang di guha, sarang laba-laba tuh hancur. Itu aja Tuhan. Wiqayatullah aghnat an mudha'afatin. Pemeliharaan Allah mengayakan daripada berlapis-lapis, minad duru, daripada baju rantai, wa an alin, daripada tempat yang tinggi, minal utumi, daripada binting. Utum itu maknanya husun, binting. Tanpa ada binting, tanpa ada baju rantai, laba-laba lawan burung dara, Nabi Muhammad salamat. Mudahan kita salamat dunia akhirat. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu salih salihah, yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil sidana waghfir lana ma madha karami Rabbi fanfa'na wahdinal husna wa amitna fi wa mu'afati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin.